ajaloos meistriliigasse tõusis esiliigast ja vaatame siin nüüd selle rünnaku ära. Mašitsev läheb päris hästi siin üks ühele, kas on juba esimene värav ja täpselt nii on. 1:04 läheb Infonetil aega, et see mänguskoor siin avada. Nikolai Mašitsev selle palli 25 meetri peal röövib, läheb 1-1 ja Sander Susi selle palli juba esimese mänguminuti järel võrgust peab välja korjama. No see on küll nüüd päris korralik õudusune nagu Rakvere Tarva jaoks, et Krovka näitab, et Tarva mees läheks sinna 9 meetri kaugusele, kus tegelikult peab olema nurgakega. Oi, kui ilus värav tuleb siit ja kes siis muu kui Ofosu Apia, kes on sel hooajal juba 3 väravat löönud kõik standard olukordadest ja väga võimas peale otse tagumise rist nurka. Ja tõepoolest, väga hea pall ka Mašitševilt, selline tugev rebitud ja siin on meil väikest rõõmutantsu. No tõeliselt võimas pealöök, selline aga välja mängita selle Karissala joonelt sisuliselt. Ja lõpka selle võrra selle kaugemale ja nüüd on võimalus Tarval! Tarval on võimalus ja tuleb siit värav! Mihkel Kull lööb selle palli väravasse ja nagu enne rääksime, nii vähesest ongi vaja, nii vähesest piisab! 1-2! No, mida selle peale öelda? Ja võitis täitsa sõnatuks, et siin suutis pikk pall ründaja pikendab, äärepoolik teeb õige jooksu liini taha, kuidagi magati ta maha ja väga peenelt üle värava ei tõstetud, et füüsiliselt hea ja jõuline ja kiire, et teda ma arvan natukene raske üle joosta, et võibolla oleks kavala mäkki mängida need pallid Aviilo peale. Nüüd vaatame olukorda ja nüüd saab Osko Ponika oma värava kirja. 78 minut ja Dravan Haminu väga kena läbi murresid paremalt äärelt ja kas Tartu Tammeka vastu löödi copy-paste sellest väravast, et Haminu kenasti murrab sinna Karissalasse sisse ja värava all ootas Osko Voiniko seda madalat palli ja lõi seekord lõi ära, nii et 3-1 on seis, Infonet taastab oma kahe väravalise eduseisu, näeme siin seda olukorda kordusest. Rätel hästi kiirutas seal. Haminu murrab päris mitmest meest läbi, kas jõuab ka ise löögile nagu nuga võist, aga siit tuleb jällegi värava raamid. Ja nüüd on lahemas jällegi Vladimir Osko Voinikov oma teise värava selles mängus kirja saab, aga pärast seda, kui Infonet viiendat korda selles mängus värava raame ragistab. Jah, tõepoolest väga ilus solo Aminu poolt, kes ma arvan möödus 3-4 mängijast ja väga hea löök ja lahtine pall Kulinits oli hea koha peal selline mõnus terav pall alla ja Vosko Ponika oli jällegist ei ole midagi muud teha, kui see pall lihtsalt võrku panna. Jah, Vosko läks ka ja tundub, et siit see lõpuviljaga tuleb, Mikko Popart ei hakka selle 3 minuti täitumist